Ndak usahlah baibo model itu. Ko mamak Datuak lah pucuak ka tibo tu model itu, yo. Baa ndak ka model itu dek Da tu ah. Tiok hari Uda barundiang model iko, biaso lah ngecek ko samo lo awak batangka di. Eh, Da tu dak ado kepedulian jo. Yo lah, samo Da, yo. Da pai ka kadai lu. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Deh, ma lah anak tadi ko. Onde lah mamanjek pulo nyo. Woi, Yuang! Mamanjek lo, onde ilah. Kaki baru sehat lo lah mamanjek pulo. Abak. Mamanjek biko jatuah pulo baliak biko. Yo, Bak, ndak buliah urang main do, Bak, tu. Yo, dah, Bak, buliah se main nyo, cuma jan model itu main tu bacakak, tiok main bacakak. Tu hal, Bak, tu manjek-manjek lai. Eh, siko, manjek tu kaki baru ka sehat, eh, eh, siko. Buliah urang main lah. Buliah main, cuma syaratnyo ado. Nah, duo, duo, siko. Tu duo. Caliaklah tu, kaki baru sehat, biko jatuah lo dari batang kayu tu baliak, atau rambutan tu. Yo, urang taragak main lah. Buliah main, buliah jo anak supiak tu, jo si Maca tu, tapi jan bacakak. Ndak, ndak cakak lai. Payah apak dinyo. Seso apak dinyo ah. Lah main lah. Yo buliah, buliah, buliah main. Ah, pai main lah. Ah, biko santai lai, ari jam bara, sore biko pai main tu. Wak kaki wak baru ka sehat lu tu ha. Lah, lah. Lah, Bak. Tu ah, caliak lah tu ah, ampu ah. Ah, baru sehat lu tu ah. Tu kan main lo liak, biko cakak pulo baliak. Ah, putuih lampu tu baliak. Basambuang lo liak. Tu lah, Bak. Ini lah, Bak, lai. Kan ado padahal kawan. Abak lo disuruahnyo babini. Bah, sehat anak? Ah, tu lah pucuak. Yo. Alah, tu lah pucuak ah. Tu baa kakinyo? Eh, tu lah basambuang ampunyo lah rancak baliak ah. Lai bisa tu? Lai, lai. Oh. Eh, pilah, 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 main, pilah, main lah, sudah lah. Main, apak ko kami cek. Yo, jan bacakak lo ndak? Yo. Duduak, duduak tu. Tu baa masalahnyo jo siapo lah soboknyo? Jo sia tu? Jo si Upiak. Alun ado apo sarobok sajak awak beboh jo inyo tu, tu lah pucuak alun ado apo sarobok jo inyo lai doh. Itulah sampai patang tu. Eh, lah tu sampai tu, apo kecek tu? Iyo, patamuan Azong jo Supiak. Ndak, ndak, bilo ka damai itu, tacakak taruih ajo. Iyo, nak bah tu. Lah pasan ka Supiak, jan marabo Piak. Kiro Supiak je tu Azong marabo lo ka inyo. Iyo, tu anaknyo kanai apo, kanai iko pipinyo ko. Ndak ado marabo doh. Iyo, iyo, pucuak. Iyo kecek tu. Antah mungkin awak kok sadang panik lo waktu tu, mungkin ndak lo, apo lo nak kontrol awak tu kan. Jadi, janji lah bisuak, Piak, kalau tibo si Azong, jan marabo lo, jan sunsang jo jawek. Kalau itu nyo, iyo, iyo, itu, itu. Lah iyo nyo, habis ko tamu lah jo Supiak, salasai masalah tu kan. Ado lah tu. Ya kan, ndak paralu sanang panjang leba, mano masalah anak tu. Iyo, iyo, tu. Ha. Ah, kan lah salasai sado. Iyo. Siapo lah sehat kan? Alah. Tu. Tu alah mintak main lo nyo jo anak Supiak tu liak, jo Maca tu liak. Ah, tu lah kecek an ko, si Arak lo baliak. Lai, lai, lawak kecek an tu mah. Ah, bila tamui siapo lah. Supiak lah, langsuang lah ka dia nak. Kan ado kegiatan ni nak. Ndak, ndak, ndak lah, lah, parak lah salasai, alhamdulillah lah salasai, yo lah lapeh lo puak eh. Yo. Di anak lah sehat, Tok lah pucuak eh. Lah, langsuang lah, habis Supiak lah. Onde ndak takana lo dah awak doh, Tok lah pucuak ah. Baa lai. Iko kan anak awak kan ndak ado amaknyo doh. Ah, tu? Ah, jadi kan manyuci awak se nyo. Jadi cucian kini banyak bajunyo lah, kumuah-kumuah, sado namo anak-anak. Main di tanah, main ka parak, main ka sawah kayaknyo. Alah tongguak se ini, ah, sore lah biko dih. Ah, iyolah. Ambo salasaian lah cucian di rumah tu lu. Yo ndak capek lah, jan lah ulur-ulur je wakatu tu. Jadi, jadi. Ko sore di mana lah pai ko, tu apo turuik je siko. Kalau sore mungkin ndak bisa doh, Tok lah pucuak. Bisuak lah dih. Ah, bisuak lah. Bisuak lah. Iyolah. Ah. Bisuak jam bara? Oh, siap zuhur lah. Ah, iyolah. Adih. Tu caliak lah, parak tu, situ lah, salasai lah karajo lah. Adih. Iyolah. Ah, kama Tok lah pucuak? Pai ka parak. Oh, pai ka parak lah, iyo. Adih. Lah, ambo nyuci lu Tok lah pucuak ah. Adih lah. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maca. Maca. Maca dak ado lo, nyo lalok. Mano Maca? Nyo lalok. Ba kaki lah sehat. Alah. Dek siko lu. Mah bapuak. Ah, kecek jo amang gapuak lai. Eh, main jo maca ba dia cubo cakak-cakak se. Yo, maca diampok jo batu. Ah, tu? Diampok parel, kaki parel. Tu ah, baru disambuang kaki parel. Oh, sambuang jak? Yo. Ih, jan jahek-jahek tu mau umeh-umeh nenek. Tu umeh lai. Yo, diampoknyo kaki parel. Sakik. Tak buliah mode itu doh. Tak buliah jahek-jahek doh. Acak elok-elok se. Elok-elok se main-main tu. Nak ibo awak, awak laki-laki. Nak padusi. Eh, main ajo. Eh, jan jahek-jahek jo. Beko eh, jan talagak dek kalian bacakak-cakak, beko cakak lo kami gaek samo gaek beko. Eh, jan lele taranga tu. Ai, mak, puk. Jan kecek jo mak gapuak lai. Yo, mak, puk. Kan puk, mak. Yo, puak, mak, yo, puak. Moca. Nyo lalok baru. Nyo baru ka lalok. Aguan. Lai ndak ka dipatang tangihannyo? Ndak. Ka dipatang tangihan ko baa? Berang lah, mak. Nyo berang, mak. Yo. Acang. Macang. Pilih lah, badan lah kumuah ko, ko bakabuik-kabuik bagai. Kama bagolek-golek tadi ko? Oh, hutan. Ko abuak ba mode ko, ko lah panjang abuak ko lah samo jo maca ko, kutu ko ah, banyak kutu ko ah. Ande, potong lah abuak tu lah, awak jantan. Oh, baju jabu ado mangecek ah. Lah dangan lah kecek amak tu. Nah. Maca. Lalok baru, pulang se lah dulu. Potong kecek nah, mintak piti ka bak, potong abuak ko, banyak kutu serak ko. Deh sampai ka talingo. Eh, alah deh anak ko ndak aden amak payah. Nah, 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 pulang lah dulu. Beko mak jagoan si maca beko. Ih, pai mak, puk. Buek je baru. Pai lu. Ko rumah tadi tu, Piak? Aku ah. Sia tadi tu? Eh, siapo mah? Si Parel. Nak, si apo? Si Azong tu manggia-manggia si Maca. Ah. Eh, ni pai main, Piak. Yo. Berarti kalau lah elok-elok. Alah, baelok-elok baliak. Aduh, aduh, dia kalau ka anak-anak ko sayang dah. Sayang deh. Ni maleh den cakak-cakak ko ah. Yo, elok-elok se mainnyo. Nah, ndak ado guno cakak tu dah. Itu mah, lai den ndak anak awak se nan ka awak aja deh, anak urang tu lah dulu awak kecek neh. Selebok kan nyo ndak bainduak dah. Ha? Ndak tahu urus anak adiknyo tu. Kan api kasa-kasa lah doh. Indak ado kasa-kasa doh. Mangecek nan elok jo nyo, jan cakak-cakak. Awak bakawan-kawan je. Cek Upiak eh. Macam iyo, iyo, iyo. Tu tapi tetap jo dikecek-kecek nyo Upiak gapuak. Aja se. Oh, anak tu main yang elok-elok se, ndak usah. Kalau gara ndak usah yang kasa bana gara tu. Iyo, lai bakecekan. Kecekan, apo ge badan kami lah, badan abih-abih badannyo. Yo. Oh, kok baguliang-guliang, bakabuik-kabuik ke badan ni dah kan. Yo, bagi ndak anak ndak bainduak ke, eh. Ha. Tibo lah dah nyo. Gila, dah caliak apo lo. Sampai kama dah le ko? Caliak taruang parak lo. Taruang lah mulai apo lah, panjang. Iyo lah, banyak jatuah-jatuah, usap-usap bak dah. Mun itu sih caronyo tu kalau laki bini, mota santa pai lai. Ndak ado nan betah kan. Eh, anyai. Apiak? Hah? Ma udah, Piak? Ka lakang, Mak. Ba kaba, Mak? Duduak lah, Piak. Duduak lah, Mamak lu. Yo. Dari ma Mamak ko? Dari parak ni, entah lah. Dah lalu. Pi rumah Piak baliak-liak ah. Lua se lah awak duduak deh. Ko lah duduak. Dah, dari apo tadi ambek si Azong lah bakecek nyo baliak. Lah kecek nyo salah anak tadi. Ah, baik. Lain namuah nyo. Ndak apo bana nyo tu. Lain ndak emosi lai. Anak nyo lah cegak tu kan. Iyo, lai tibo tadi anak ka siko. Iyo. Oh, pi aja-aja juo anak nyo. Iyo, aja lah rancak tu mah. Keceknyo kan macam nyo, baa nyo bacakak nyo tetap jo main nyo kan. Iyo, Mak. Nah, kok awak bacakak jo samo urang gaek kan malu awak, awak karik-karik. Iyo, Mak. Elok-elok ajo lah. Kan si Azong nyo lah kecek tadi. Ayo, awak angguak eh. Takut angguak-angguak balam tu nyo eh. Lai bisuak lah tamui je. Janjinyo bisuak kamari. Iyo. Mak bagai. Atau sibuknyo patang sibuk tu. Ka parak nyo, mansa baju anaknyo, bini ndak ado kan. Iyo, itu kecek kan tadi tibo anak kamari kan, manggia si Maca. Ah, itu. Ah, main, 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 cek. Tu, maca ko lalok dek mamak kan. Ah, tu Piak jago an. Mamak jago tu. Tu bakecek jo ka inyo kan. Ko badan lah kumuah-kumuah, lah baliak-liak. Ah, itu keceknyo lah, kan anak awak juo. Rambuik ke panjang kutu sih serak. Yo, aja-aja je lah nyo anak awak juo. Iyo, bakecek ne. Dek, kalau Upiak, Mak, ka anak-anak ko sayang bana tu. Iyo, sayang bana yo. Muncuang Upiak yo mangare-ngare, Upiak mangecek. Tapi Upiak sayang nyo. Nah, itu, Encak. Heeh. Anggap je anak awak sado, kan lah karik-karik je awak. Iyo, lai tabayang nyo dek ado bainduak tu, eh. Iyo, nyo ndak lah bainduak. Heeh. Yo, aja-aja lah, yo, baa nyo kau cakak nyo, main je baliak kan. Iyo, Mak. Tu ado cari je si maca tu main-main kan. Yo, tapi yo, yang Upiak keluhkan tu, yo, itu nyo. Kok apak si maca manyalan Upiak tu taruih. Ndak lah bakecek nyo, jan dikap dibahas itu lai. Yalah tu, nan lalu tu bialah. Iyo, nyo ndak tahu baa carito dek Mak tu, eh. Ah, nyo ka manyalan Upiak sih, ndak ado mambela Upiak bagai tu. Iyolah, kecek tadi. Jan ngareh-ngareh je keceknyo. Apo tu ngareh-ngareh patang mambaok si apo, si Dikitok, tapi Upiak ndak ado ngareh-ngareh. Ndak keceknyo. Dulu nak kecek, tak awak salah, ndak sadar ngecek. Itulah, aja-aja se lah, jan parunciang ni masalah tu lai. Ndak ado doh, Upiak ndak ado doh, Upiak mah ado mangecek. Indak, amak mangecek. Sakali se dek maknyo kan, maaja anaknyo pas waktu tu, sakali tu se Upiak mangecek, sudah tu ndak ado Upiak tu. Salah tu masalah sepele, panjang awak umur situ nyo anak-anak ni. Mangkonyo. Itulah. Inyo dek inyo lah nan manyarang Upiak kamari sambia mariak-ariak, ko dakek rumah Upiak dek mak kan, tetangga banyak ge dek mamak. Yo, kalau nampak mungkin kok ado masalah ko, saba-saba ajo Piak, jan ngareh-ngareh. Iyo, iyo, kalau Upiak kan malunak je, Piak mangareh lunak je. Ko baa ko keceknyo ka mak ko. Nyo ngareh tarimo itu ajo dilawannyo. Inyo dak babini. Ai, mauruih anak inyo sorang. Kadang inyo dak bapiti tu. Yo, masalahnyo Piak lah lunak-lunak, Piak nyo dikareh-karehannyo Piak. Sedangkan nyo laki-laki dek mak tu ah. Iyo, Piak ah, kan ndak ado, sabananyo ndak patuik inyo manyarang Upiak tu ah, nyo laki-laki ko ah. Yang dicarinyo Piak. Apo salahnyo apak paja ko kan? Mamak. Kecek ni suak. Dah apak mak kecek kan sadonyo. Itulah amak sampaian dia jan basiarak je kan. Iyo. Kan lah sampai kecek amak ka Piak tu. Amak kini sadang baayam lah, baru bali taranak. Ah, tu. Ah, tu tampek aia ado ndak? Tampek aia minum ado di, tampek minum aia ayam. Rasonyo lai, tapi caliak lu mak ah, kok ado kok indaknyo eh. Pinjam amak lu. Kok lai ado eh. Ah, itu yo. Iko, Mak. Iko. Ko punyo apo, Mak? Amak pinjam lu yo. Yo. Pakai lu yo. Punyo si Taya, Mak. Tapi kan ndak pakai doh. Ndak tahu doh, tapi baok se lah beko, bia Kan ndak salah doh kan? Salah ge doh. Bia Upiak ngecek ka inyo beko. Jalan amak lu yo. Ah, apo, Cik? Tu sawah lah dimintak urang tu, nyo tapi labuah diganti rugi tu urang tu. Oh, sawah awak. Iyo. Ah, bisuak ado balanjo untuak Piak tu. Alhamdulillah. Kalau ado ko, amak kaban ko, turuik, japuik je. Jadi, di mak mudah-mudahan lancar ya, Mak, ya. Dalam minggu kan mungkin cair ke piti. Iyo, Mak. Lah. Iyo. Mak jalan ya. Iyo. Mak pakai dulu ya. Pakai lalu, pakai lalu. Assalamualaikum. Iyo, cik ko lah tinggal nyo. Elok, Mak. Elok-elok, yo. Iyo. Ah, badan-badan lah kecek mak tu yang tadi. Jadi, Mak.